Rydym yma i chi drwy gydol eich bywyd fel myfyrwyr. Galwch heibio i un o'r canolfannau Cefnogi myfyrwyr am sgwrs, 50 Plas y Parc ar gampws Gyteidd, neu yn Nhŷ Aberteifi ym Mharc y Mynydd Bychan. Allwch hefyd ein ddarganfod ar-lein, chwiliwch cyfleusterau a chefnogaeth myfyrwyr ar yr intranet, neu ddilyn ein blog, Facebook, Twitter a YouTube. Chwiliwch Student Life. See you.